Saya Dr. Andreas Prasaja RPSGT dari Snoring and Sleep Disorder Klinik pertama di Indonesia. Ngorok dan sleep apnea. Ngorok itu baru gejala dari sleep apnea atau henti napas saat tidur. Diagnosisnya ya lewat pemeriksaan tidur. Nah, kalau sudah sleep apnea ini yang berbahaya karena mengakibatkan hipertensi, diabetes, jantung, stroke, impotensi, kematian, dan lain sebagainya. Ini yang bisa Anda lakukan setiap hari di rumah untuk mengatasi ngorok, mencegah sleep apnea. Anda latih otot-otot lidah dengan mendorongnya ke depan, ke atas, ke belakang, ke bawah, ke kanan, dan ke kiri. Lakukan setiap kalinya itu 5 kali 5 detik gitu ya, ke depan, tahan, kemudian relax dulu, dorong lagi, tahan 5 detik, relax, cukup lakukan 3 kali. Contoh, ke depan, atau Anda bisa gunakan sendok. 5 detik, relax, ulangi lagi sampai 3 kali. Ya, lalu ke atas, tekuk lidah, ke bawah, sama 5 detik 3 kali. Kalau ke belakang, lekatkan, ke belakang, lalu menelan. Ya, ke kanan, kiri. Nah, seperti itu.